Ne Deli Demir ne de Halime Sultan beyim. İkisi de yoklar. Her yere iyice baktınız mı? Baktık beyim. Aramaya devam edin. Sen öldürdün onu. Katilsin sen, katil. Bırak. Katil diyorum size. O öldürdü kadını. Katil. Kadını o öldürdü diyorum size. Bırak. Öldürdün onu. Öldürdün. Beni beklemiyordun değil mi Haloğlu? Hoş geldin Tuğtekin. Demek gözün şenlik görmek istemiş ha?